E para ana tētahi iwi i te ara kia kore te pōharatanga e tū hei ārai e toro atu ai āna uri ki ngā ratonga hauora. He kaupapa tā Ngāti Whātua Ōrākei mō āna uri kia noho kore utu ngā ratonga pēnei i te kite i te rata, te poka i te tinana ki te ora me te kite hoki i te nāhi niho. Nei rā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. He kaupapa whakahauora i te iwi o Ngāti Whātua, Ōrākei. Mai i ngā tamariki tae noa atu ki ngā kaumātua, ki te whakaroaroa o rātou nā nohonga i runga i te papa o te whenua. Nō te wiki nei hono tahi ai te iwi ki a NIB Aotearoa, e whai inihua hauora tūmataiti ai te hapū whānui. Ko tāna he utu i ngā nama hāparapara, ngā ngama pokanga, ā, ka utu kore ngā whakaritenga tākuta, rata niho, kōmiri, mātai whatu anō hoki. I te tirohanga kai mua, ko te oranga, te whakakīkī, te paipai, te whare, me ngā katakata i te marae, me te koakoa o tātou nei kaumātua kuia hei whakamāmā haere wērā nā mamaetanga o te māuiui, nē. Ka whai hua ngā uri o Whātua kei Aotearoa e noho ana. 2 tau te roa o ngā whakawhitinga kōrero, ā, he ara papatoi ake, me te aha ka noho tapu ki ngā uri o Tuperiri anahe mō tēnei wā. Koirā tō mātou nei hapū, ā, he tīmatatanga tēnei, ā, te hapū, tēnā pea Ngāti Whātua nui tonu, ā, o rātou nā ngā mahi mō tēnā. 70 tau te pakeke o te kaumātua nei, e hurō ana inā he pārūrenga ia ki te mate kaikōiwi. A feeling of well-being, you're at an age where, you know, I hate to say it, but there's a TV program called Waiting to Die. Waiting to die, well you don't got to worry about waiting to die now. Kei ōna hope te taumahatanga nunui, hei tāna mā tēnei whakaaetanga e ngāwari ake ai tana ara ki te ora. It'd be really nice to not have to take painkillers, you know, if you could come with a cure for, it's like everything else of that nature, cancer and all those things, but the opportunity now to talk to somebody is there about all those complaints. Me te aha ka wawe kē atu tā ngā uri whai wāhi ki ngā hōhipera tūmataiti, me te toro āwhina mō ngā nama kāore e pērā rawa te matawhawhati. If anybody else gets the option to do the same thing, get stuck in, you know, I'm talking about other iwi. Ko te āwhero nui kia horapa te kaupapa ki te iwi whānui o Ngāti Whātua, ka mutu he 3 miriona tāra ka whakapaua ia te tau. Te Okiwa McLean, Te Karere.